Akwaneli nje uba uThixo athi singabakhe, ayaneli loo. Sidinga uThixo osikhathaleleyo, sidinga uThixo ongathi nje ngabantwana bakho. Namhlanje akwaba uThixo okhathalayo angazibonakalisa, kuba ngoku sidinga uThixo otheni, bazalwane? Sidinga uThixo okhathalayo. Imeko yethu ifuna uThixo okhathalayo, hayi uThixo nje othi ngabantwana bam aba. Loo nto ayanelanga leyo. Sifuna uThixo osikhathaleleyo. Awuphinde, mzalwane, usondele, mfundisi. Mawa.